Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni. Talitali fiefia, loto māfana koe ʻi he huafa ikuna, huafa lelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, pongipongi Tuʻapulelulu foki eni, ʻaho 15 ʻo Sune ʻo e 2017. Fakatauange pea mo e ʻEiki ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Fakatauange pea mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe pea mo ho fāmili. Fē ha feituʻu pea mo e tapa ngaluope ʻoku ke toe meʻa mei ai, ka toe fetapa he pongipongi ni. ʻOfa pē ʻoku napangapangamālie e meʻa kotoa ʻi hoʻo moʻui, ho fāmili, siasi, kaungā foki ʻa e fonua. Ko ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni, tau toe foki pē ki he lēsoni ko ia ʻaneafi, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 5 ai pē ʻa e vahe, ka te u kiʻi tokanga ki he veesi 5, 6, 7 pea mo e 8. Ko e kaveinga ko ia e Kalofiama he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pē mei he veesi hono 8. Ko e kolosi, ko e fakahāʻanga ia ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e kolosi, ko e fakahāʻanga ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kau lau atu e veesi 8 he liliu ko ia ʻa Uesi, Tōmasi Uesi, paaki motuʻa ko ia ʻo e Tohi Tapu. Loma vahe 5, pea ko e veesi ko ia hono 8. Pehē ni hono fakalea: Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa ʻi he meʻa ni. Ko e fehuʻi, he meʻa fē? Ko fē ʻa e meʻa naʻe fakahā ai ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu? ʻI he meʻa ni pē, fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula. Pea fakaʻosi ko ē e veesi 8, pehē ni leva: Lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. ʻE kaungā Kalisitiane, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Manatuʻi naʻa ku talanoa foki ʻaneafi ʻi he fakatonuhia ko ia ʻi he tui. Fakatonuhia ʻi he tui. Justify by faith. Ko ʻetau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga eni ʻo e lea tonuhia. Ko ʻetau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku tau tonuhia. Ka ko e tonuhia ko ia, ʻoku ʻikai ko e tuʻunga ʻetau tonuhia ʻi he ngāue naʻa tau fai. Ka ko ʻetau tuʻu tonuhia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, naʻe peisi ia ʻi he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Pea ko ʻetau tuʻu, ko ʻetau tui. ʻO tuʻunga ai ʻetau tuʻu tonuhia, ko e standing right. Ko e ʻuhinga ia ʻo e justify, justification, pe ko e fakatonuhia. Ko ʻetau standing right, ko ʻetau tuʻu ʻoku tau tonuhia. Ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga ʻoʻona ʻo e ʻIpiseli ni, ʻi he lau ʻa e kau Bible scholar. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻIpiseli ki he kakai Loma, ko e hangē nai ha fuʻu fale hopo ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. ʻOku ke ʻosi ʻiloʻi pē natula e meʻa ko e fale hopo. ʻI ai e fakamaau, ʻi ai e kau loea. Pea ko e ʻuhinga hono ʻave koe ki he fale hopo, naʻe ʻi ai hoʻo hia, naʻe ʻi ai e keisi, naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke fai, naʻa ke maumauʻi e lao e fonua. Ko e fakakaukau ia ʻIpiseli ki he kakai Loma. Ko ʻetau hopo mo e ʻOtua. Koeʻuhi foki ko e angahala ko ē naʻa ke fai. Loma vahe 3 veesi hono 2, 3, ko ʻetau fai angahala kotoa pē pea tau tōmui pe tōnounou, pe misi pē mei he maaka ʻa e ʻOtua. Tōmui, tōnounou ʻi he hā? ʻI he kolōlia pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Tokotaha kotokotoa pē. Naʻe ʻi ai hoʻo hia, naʻe ʻi ai angahala, naʻe ʻi ai keisi, naʻa ke maumauʻi e lao ʻa e ʻOtua. Pe ko e hā, ko e meʻa naʻa ke fai, pe ko e meʻa ʻi ho ʻatamai, ʻi ho loto, ʻi ho fakakaukau. Ka ko hono moʻoni naʻa tau hia kotoa. Pea ko ʻetau hopo hia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, heʻikai hao ha taha ia. ʻE lava pē ke ke hao koe ʻi he fakamaau ʻa e tangata, mālie foki e kau loea, ʻenau hanga loeaʻi koe. Meʻa ko ē naʻe moʻoni, lava pē kau loea ia ʻo veteki ʻa e kupuʻi lao ko ia ʻo ke hao. Ke ke hopo he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe hao. He ʻoku ʻiloʻi lelei ʻe he ʻOtua ia koe ʻi tuʻa, ʻiloʻi lelei ʻi loto, ʻiloʻi e meʻa naʻa ke fai ʻaneafi, ʻaho ni pea pehē ki he kahaʻu. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ko ʻetau hopo he ʻao ʻo e ʻOtua, hala ia, guilty. halaia, tonu pē ki he mate, ngāue pōpula ko e pau, mate ko e pau. He ʻikai ha taha ia ʻe hao ai. Pea ko e lolotonga ʻetau tuʻu ʻi he puha ʻo e halaia, tonu pē ki he mate, pea hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia. Ko ʻene pekia ko ia ʻi he kolosi ʻi Kalevale, ʻe kāinga, ke fai hotau fakatonuhia. Kiʻi fakakaukau loto ange, you can imagine. ʻOku ke tuʻu he fale hopo ʻi māmani. Pea ko koe kuo ke halaia. Tonu pē ki he mate ho tautea, ko e meʻa naʻa ke fai. Pea ʻohovale pē kuo step in hake ha taha he fakamaauʻanga ʻo ne tala mai, tukuange koe ke ke hao, ka ne fua ʻe ia e tautea. Tau pehē ko ho tautea ko e tautea mate. Tonu ke ke mate. Pe mate tautau, tulou mo houʻeiki, pe fanaʻi, pe ʻave ki he uaea ʻuhila, pe ko e hā pē ha faʻahinga tautea mate. Kuo ke halaia, tautea ki he mate. Pea ko e ʻamanaki ē ke ke fononga ke fai ho tautea mate, kuo step in hake ha taha ia ʻo ne tala mai, tukuange koe ke ke ʻalu ʻo moʻui, kae mate ia. Tukuange koe ke ke ʻalu ʻo tauʻatāina, ka ne fetongi ʻe ia hoʻo hia. ʻOku ke fakakaukau loto ange ki ai, ʻe kāinga. ʻOku ou tui he ʻikai ngalo e tokotaha ko ia ʻiate koe. He ʻikai ngalo. ʻOku ou tui pē te ke tangi. Ka ko e tangi ia ʻo e fiefia. ʻOku ou tui pē te ke ʻalu ki he fāmili. ʻAlu ki he kakai ko ia, te mou fāmili. Te ke ʻalu ʻave paʻanga, te ke ʻave koloa, te ke ʻave sōpingi. ʻOku ou tui ʻe toe ha feituʻu hoʻo ʻalu holo ai mo hoʻo talanoa pē. Hū atu ha kiʻi kalapu ko hoʻo talanoa, ʻalu atu ha feituʻu ko hoʻo talanoa. Naʻe ʻi ai hoʻo keisi, totonu ke ke mate koe, pea hanga he tokotaha ko ē ʻo fakahaofi koe. Taʻofi tuʻu pē ai. ʻOmai e foʻi talanoa ko ia, ke talanoa fakalaumālie. Ko e talanoa ia ʻa Paula ʻi Loma, he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Naʻa tau tuʻu tautolu ʻi he fale hopo ʻo e ʻOtua, pea tau halaia. Tonu pē ki he mate. Loma 6:23, pea ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Pea naʻe tonu pē koe pea mo au ki he mate. Mate malaʻia. Mate taʻengata. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe tonu pē ai koe mo au ke ta mate taʻengata? Koeʻuhi ko e hia naʻa ta fai. Koeʻuhi ko e angahala naʻa ta fai. Ko e tautea totonu ʻa e angahala, ko e mate. Pea tala leva ʻe Paula ʻi he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni. Veesi 8 eni ʻoku ou talanoa atu ai. Tala ʻe Paula, fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa ʻi he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Naʻe ʻikai pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko hoʻo sai. Naʻe ʻikai pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko hoʻo māʻoniʻoni. ʻIkai ʻaupito. Naʻe pekia ʻa Kalaisi lolotonga. Foʻi lea ia ʻoku tō ai e fakamamafa ʻa e ʻaposetolo. Foʻi lea ko e lolotonga. Pekia ʻa Kalaisi lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu. Lolotonga ʻetau nofo ʻi he pelepela vanu ʻo e angahala. Lolotonga ʻetau nofo he fakapoʻuli. Lolotonga ʻetau nofo ʻi he ʻamanaki naʻe ʻikai pē toe felāveʻi ha meʻa. Lolotonga. Lolotonga ʻetau fakaʻofa. Lolotonga ʻetau ʻi he vanu e pelepela. Pekia ʻa Kalaisi. Patō e faʻo ʻi hono nima. Patō e tao ʻi hono vakavaka. Tā ko e kolosi, ko e fakahāʻanga ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e kamata ia e veesi 8 ʻa Loma vahe 5. Fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Oh, hallelujah. Tā ko e kolosi, ʻoku ʻikai ko e fuʻu papa mo e faʻo pē, ʻe kāinga. There is something deeper than that. Ke toe loloto ange ʻa e kolosi, ko eni ʻe fakamatala ki ai ʻa Paula he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko e fakahāʻanga ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo sio ki he kolosi, ʻoku ʻikai ngata pē hoʻo sio ko e faʻo pē mo e papa, mo Sīsū ʻoku tautau he kolosi. Ka ʻoku fakamuʻa ke ke sio loloto, ko e kolosi, ko e fakahāʻanga ia ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa. Ke mahino kiate koe, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha fananga, ʻoku ʻikai ko ha ʻofa lau pē. ʻIkai ko e ngutu pē, ko e ʻea pē, ko e puhi hoe pē, ko ʻene talanoa ʻofa pē, ʻikai. Ko e ʻiveni he kolosi, ko ʻene tala atu ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ko ha talanoa lau ʻeku talanoa ʻofa atu kiate koe. Ko e veesi koula ʻa e Tohi Tapu ʻoku ke ʻosi meaʻi. Ko Sione 3:16. He naʻe ʻofa pehē ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Toe mahino ange fakamatala ʻa Paula ʻia Loma vahe 8 veesi 32. Loma 8:32 ʻoku pehē ʻe Paula, naʻe ʻikai ke mamae ʻa e ʻOtua ki hono ʻAlo ke foaki mai. Ngāueʻaki ʻe Uesi e foʻi lea naʻe ʻikai mamae. Loma 8:32 eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe ʻikai mamae ʻa e ʻOtua ke foaki mai hono ʻAlo tofu pē taha. ʻOku ke ʻilo e natula e foaki, ʻoku ifo ʻete foaki kapau ʻoku ua, ʻoatu e taha kae tuku e taha. Ua ʻeku foʻi mā, ʻoatu e foʻi mā ʻe taha kae tuku e foʻi mā ʻe taha. Lahi ʻeku kiʻi sēniti, paʻanga ʻe 20, ʻoatu ho tola ʻe 10, kae tuku e kiʻi tola ʻe 10 ʻiate au. Ko e taimi ko ē ʻoku taha ai ʻa e meʻa, ʻoku faʻa faingataʻa ke tau foaki. ʻOku ou saiʻia he foʻi fakalea ʻoku ngāueʻaki ʻe Uesi. Loma 8:32. Naʻe ʻikai mamae. Naʻe ʻikai nanaʻi. Naʻe ʻikai mamae ke foaki mai hono ʻAlo. Hono ʻAlo pē taha. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke mamae ai? Naʻe hulu atu ʻene ʻofa ʻiate koe pea mo au. Ka ko e kolosi, ko e fakahāʻanga ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ʻaneafi, ko e fakatonuhia fou he tui. Ko e fakatonuhia, ko ʻetau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku tau tonuhia. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau tonuhia koeʻuhi ko e meʻa naʻa tau fai. Ko ʻetau tonuhia naʻe peisi ʻataʻatā pē, peseti ʻe 100, ʻi he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi maʻa kitautolu. Fai ʻe ia e ngāue, ka tau hā tautolu, ka tau tui ki he ngāue naʻa ne fai. Pea ko e meʻa ʻoku ui ko e justify by faith. Fakatonuhia. Excuse me. Fakatonuhia ʻi he tui. Haleluia. Veesi hono nima ʻoku tala mai, pea ʻoku ʻikai ke fakamaʻa ʻetau ʻamanaki lelei. Ko ʻetau ʻamanaki lelei, ʻamanaki foki mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakamaʻa. ʻIkai ko ha ngalivali, ʻoku tau pōlepole ai. ʻOku tau ʻamanaki lelei, ʻoku ʻikai ko ha loi, ʻikai ko ha fananga, ko e meʻa moʻoni. ʻOku ʻikai ke fakamaʻa ʻetau ʻamanaki lelei, koeʻuhi kuo lilingi mai e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ia kuo ne foaki kiate kitautolu. Ko e taimi ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne lilingi mai ʻene ʻofa. ʻOku haʻu fakataha e Laumālie Māʻoniʻoni mo e ʻofa. Ko e taimi ʻoku fonu ʻetau moʻui he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku fonu ʻi he ʻofa. He ʻoku lilingi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 5, ʻoku ʻikai ke fakamaʻa ʻetau ʻamanaki lelei. Wow, haleluia. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ko Sīsū ʻe toe foki ʻangaua mai. Ko Sīsū ʻe toe haʻu. Haleluia. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ke hākeakiʻi. Kolose 1 pea veesi 27. Ko Kalaisi loto ʻi he moʻui, ko e ʻamanaki lelei ʻanga ke hākeakiʻi. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai ke fakamaʻa. ʻOku lilingi mai ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia. Meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke tau fonu he Laumālie. He ko ʻetau fonu he Laumālie, ʻoku tau fonu he ʻofa. Praise the Lord. Veesi hono ono. He naʻe lolotonga ʻetau vaivai ʻaupito pea pekia ʻa Kalaisi he kuonga tuʻutuʻumālie koeʻuhi ko e taʻelotu. Sa, lolotonga ʻetau hā, vaivai ʻaupito. ʻIkai ke toe hai, ʻikai ke toe ha mālohi, taumuʻa vale, ʻuhinga ia e lea vaivai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa, hala ha meʻa ke tau piki ai. There's no power, there's nothing, helpless. ʻIkai ke toe ha tokoni, taumuʻa vale ia, ko ha moʻui ha tokotaha fakaʻofa mo, ko e vaivai ʻaupito ia. Vaivai ʻaupito. Ko hono ʻuhinga ʻoku hiki he Saame 27, "The Lord is my light, the Lord is my strength." Ko Sihova hoku maama, ko Sihova hoku mālohinga. Ko kitautolu ia naʻe ʻikai ke, helpless, naʻe ʻikai ke toe ha, hala fakaletau, ko hono ʻuhinga ko e taumuʻa vale ia, fakaʻofa, masiva, tuʻutāmaki, havehave, laiki, palakū, malaʻia, ko e kātoa naʻe ʻikai ke ʻuhinga ki he vaivai. Taumuʻa vale ʻikai ke ha meʻa. Pea pekia leva ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau taʻelotu. Ko e fuʻu kuonga tuʻutuʻumālie ko e ʻuhinga palakū kovi e ngaahi ʻaho. Pekia leva ʻa Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau nothing, ʻikai ke toe ha meʻa. Taumuʻa valea, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe taha. Lēsoni naʻa tau talanoa ki ai ʻi he Mōnite pea mo e Tūsite. ʻEpalahame pea mo Sela. Vaivai. Sio ʻa Sela ki ai, vaivai. ʻIkai ke lava ia ke toe maʻu ha tama. Toe hila atu kia ʻEpalahame, vaivai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke ʻoua naʻa ke toe sio kiate koe he ʻoku ke vaivai, ʻoua naʻa ke toe hila ki he tafaʻaki he ʻoku vaivai. Vaivai ʻa Sela, hila kia ʻEpalahame, vaivai. Ko tautolu ia ʻoku vaivai. ʻIkai ke tau lava ʻe taha meʻa, we all weaknesses, ʻoku ʻi ai hotau vaivaiʻanga. Ko e sio mai kau vaivai, ko e sio atu kia koe vaivai. Tau vaivai kātoa. ʻOku taha pē ʻa e strength. The Lord is my strength. The Lord is my light. Saame 27 ʻuluaki eni ko e talanoa. Ko Sihova hoku maama. Ko e ʻuhinga ʻe hoko ʻa Sihova ko e maama he naʻa ke ʻi he fakapoʻuli. Ko e taimi ʻoku nofo ha tangata he fakapoʻuli ʻoku ne need ʻe ia ha light. Pea ko fē ʻa e light? The Lord is my light. The Lord is my strength. Ko Sihova hoku mālohinga he taimi ʻo e hā, ʻo e vaivai. Ko e taimi ʻoku ke vaivai ai, ko e taimi ʻoku ke fiemaʻu ai e mālohi. Ko koe vaivai, sio ki he vaivai, ko ʻetau sio ki he tokotaha ko e taimi ʻoku vaivai. ʻOku taha pē ʻa hotau mālohinga ko e ʻOtua. Pea kapau ko e ʻOtua hotau mālohinga, fix your eyes upon him. Naʻa tau fakaʻofa ki he helpless. Taumuʻa valea fakaʻofa. Pea pekia leva ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Fakafetaʻi ko e kolosi. Fakafetaʻi ko e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e ngāue totongi ʻetau angahala. Naʻa tau tuʻu he fale hopo ʻo e ʻOtua, hala ha taha ʻe tonuhia. We all guilty. Hala ia kotoa. He naʻe ʻi ai hoʻo angahala. He naʻe ʻi ai hoʻo hia. Naʻa ke maumauʻi e lao ʻa e ʻOtua. Tau tuʻu punou. Tau tuʻu taumuʻa valea. Hala ia, tautea ki he mate. Pea ko e teuteu ke pato e hāmala e fakamaau ki he mate. Pekia ʻa Kalaisi he kolosi. Pea ko ʻene pekia ʻoku ne tala mai. Tukuange ʻa Sione mo Tēvita mo Mele mo Viliami mo hai fua. Tukuange ke nau ʻalu ʻo hao. Kae tuku ʻa Sīsū ke pekia. Mate ka ke moʻui. Mate malaʻia, mate ha taha ʻoku tautau he kolosi. Ko ʻeta mateʻanga ia. Ke ta mate malaʻia. Pea haʻu ia ʻo pekia he mate malaʻia. Ka ke hā, mate monūʻia. Haʻu ia mate ka ke moʻui. Haʻu ia malaʻia ka ke monūʻia. Fakatonuhia ʻi he tui. Pea ko e kolosi, ko e fakahāʻanga ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e sio pē ki he kolosi. Ha faʻahinga fakatātā pe ko ha faʻahinga feituʻu. ʻOku ou kole kiate koe ke ʻoua naʻa ngata pē hoʻo sio ʻi he fuʻu papa mo e faʻo. Ka ke sio ki he kolosi pea ke pehē, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate au. ʻE Tamai, ko e lotu ia, tāpuakiʻi muʻa ʻEiki kitautolu kātoa pē pongipongi ni. Tuku muʻa ke mau sio ki he kolosi, ko e fakahāʻanga ʻo e ʻofa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.